L'innocence. L'innocence, c'est ce petit être intérieur plein de fraîcheur qui naît et meurt à chaque instant avec grâce et légèreté. C'est ce mini bout de soi qui rit et pleure à gorge déployée, voulant être accueilli avec simplicité. C'est cette source inépuisable de douceur qui sourit et câline avec tant de pureté. C'est ce monde paisible, tout en couleurs, où l'imagination règne en maître de créativité. C'est la délicatesse, tout en profondeur, la satisfaction juste embrassée. Ce portrait révèle tellement ce qu'il y a de meilleur que le diviseur bien connu fait son entrée. Mais quand on côtoie son suprême honneur, fantaisie débarque et ramène le rouspéteur dans l'unité. La puissante innocence vous reconnaît en toute heure et heureuse elle est lorsque vous la retrouvez. Force tranquille de toute splendeur, elle n'hésite pas à faire mille pirouettes exaltées. Elle se laisse glisser en esprit voyageur et va rejoindre les nuages d'éternité. Avec nous, elle a ses humeurs et s'est ressuscitée à flot les visages oubliés. Souterraine, elle perle dans la torpeur pour servir ce qui prendra place en toute humilité. L'innocence est l'art de ramollir les cœurs et elle peut éblouir par sa félicité. Quel joli tableau d'acteur mettant en avant sa vérité. Oh, elle joue à merveille son rôle libérateur de poignante façon qui fait chavirer. Elle est accompagnée de ses cœurs et avec finesse vient se faire goûter. Elle surprend par son honnêteté chambouleur qui chamboule et désarme par sa perspicacité. Elle se laisse danser avec insouciance, puis s'immerge avec facilité. Voilà de quoi réconforter quand l'innocence est la chaleur. Elle sait nous amuser quand on se prend un coup d'aigreur. Elle est responsable de son authenticité, avec ses outils créateurs, prête à tout moment pour s'envoler en mer, protectrice des rêveurs, pour insuffler la mission sacrée de la liberté, tel un projet innovateur.